Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menjelaskan tentang switch pada mechanical keyboard. Jadi switch yang ada pada mechanical keyboard itu ada 3 ya yang utama itu. Ada clicky switch, ada tactile switch, sama ada linear switch. Yang clicky ini suaranya keras banget, feedbacknya paling kerasa, bunyinya itu klek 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 klek. Kalau di warnet yang paling berisik ya keyboard ini, soalnya switchnya tuh emang jenis clicky. Keyboard gaming kan banyak yang pakai clicky tuh ya, walaupun banyak sih variasinya switchnya tuh sebenarnya, tapi yang paling sering dipakai di warnet ya yang clicky ini, yang warna biru dia tuh kalau nggak salah. Emang warna biru sih. Terus yang kedua itu ada tactile switch, warnanya itu brown. Feedbacknya kerasa sih, tapi versi tenang. Jadi dia nih memang ada feedbacknya, kleknya tuh kerasa, tapi dia tuh nggak berisik. Kalau yang ketiga itu switch linear switch itu dia tuh nggak berisik, dia tenang, feedbacknya nggak kerasa, cocok buat kalian yang suka ketenangan, yang nggak berisik-berisik, buat ngetik-ngetik di kantor itu cocok banget sih. Kalau apa ya, brandnya itu ada banyak sih dari switch switch keyboardnya ini. Switchnya tuh yang produksi siapa aja ya? Ini nih, Cherry MX tuh yang paling terkenal tuh, Cherry MX. Terus ada lagi Kail, ada Gateron. Kita ambil contoh Cherry MX aja lah ya, yang paling ya termasuk yang paling tua lah kalau soal produksi mechanical switch ini. Dia tuh di Cherry MX ada apa ya, 4 model utama mungkin. Dia tuh kalau yang di apa ya, di clicky tuh ada Cherry MX Blue, di tactile tuh ada Cherry MX Brown, kalau di linear itu ada Cherry MX Black sama Cherry MX Red. Nah, kalau yang blue itu dia tipe clicky, kalau yang brown itu dia tipe tactile, kalau yang red itu dia tipe linear, yang black itu juga tipe linear. Tapi bedanya tuh kalau yang black sama yang red, yang black itu dia lebih berat kalau ditekan, sedangkan yang versi Cherry MX Red itu dia ringan. Mungkin yang suka ngetik cepet cocok banget sih yang kalau pakai apa ya, Cherry MX Red ini. Kalau soal sound comparison nanti bisa sih dibikinin sama apa ya, mungkin ada reviewnya juga. Oh iya, kalau kalian penasaran contohnya yang black itu gimana, contohnya yang kayak ini, keyboard ini, dia tuh pakai Cherry MX Black dan udah pakai keyboard ini berapa tahun ya, 3 tahunan mungkin ada, 3 tahun ya, 2 tahun 3 tahun itulah. Kalau feelnya tuh beda ya sama keyboard biasa yang tipe membran tuh ya, sama-sama nggak berisik sih. Membran tuh nggak berisik dia, kecuali dia semi mechanical itu berisik biasanya tuh, yang keyboard 150-an tapi mechanical. Nah dia tuh tipenya tuh sebenarnya semi mechanical, pakai membran juga sebenarnya. Apa ya, mungkin nanti ada deh reviewnya tuh ya, pokoknya habis penjelasan ini. Oke. Ini nih suara dari linear switch. Suaranya tuh nggak berisik dan nggak ada bunyi klek ataupun feedback. Nah, kalau yang ini nih, suara dari clicky switch. Suaranya tuh keras, bunyinya klek-klek, dan feedbacknya kerasa.
Kalau ini perbandingan suara dari linear sama clicky. Suara dua-duanya tuh kedengeran beda banget. Coba deh didengerin. Oke, kali ini saya kedatangan teman saya yang akan mereview mechanical keyboardnya. Nah, dia nih punya mechanical keyboard nih pokoknya. Ayo, sini bang, masuk bang. Oh ya. Yes. Oke. Jadi kawan saya ini punya mechanical keyboard berjenis blue switch yang clicky. Nah, kayaknya bagusnya perkenalan dulu lah kita ya bang ya. Ya boleh. Oke, perkenalan. Oh iya benar. Mas saya dulu lah. Oh iya. Perkenalkan nama saya Dono ya. Nama saya Dono dan ini Tawan Rembo. enggak. Nama abang ini Bang Abid ya kan. Nama abang ini Bang Abid. Nah, mana ya? Nih, Pak. Nah, ini dia keyboardnya deh. Mana. Kita ini nih. Dipin dulu. Kita ini apa kita tes skrip belum? Tes skrip. Ya, tes skrip. Nanti dong ada Oh, sinematiknya khusus. sabar dulu ya. Iya, men. Nah, jadi di sini tuh dia udah support RGB ya. Terus bisa dilihat juga kalau kita ini itu blue switch ya. Blue switch. Jadi abang udah pakai berapa lama mechanical keyboard ini bang? Mechanical keyboard ini atau keyboard mechanical? Mekanik, ya mechanical keyboard sih bang. Udah berapa lama kira-kira? Bukan yang ini? Kalau mechanical keyboard sih udah nggak tahu ya. Dari zaman warnet lah pokoknya. Nah, oke. Oke, berarti kalau dari zaman warnet tuh udah lama tuh ya bang berarti ya? Masih zaman sekolah. Oh iya bener juga sih, udah lama banget sih itu. Terus kalau apa ya pemakaiannya itu bang, itu beda nggak sih sama keyboard biasa kalau menurut bang? Oh, jelas beda. Beda tuh ya. Beda. Jadi sama yang keyboard warnet yang itu beda, Maksudnya keyboard warnet yang itu? membran. Oh, Beda ya? beda. Beda. Jadi itu beda tuh guys. Terus dari apa ya durability mungkin bang? Gimana ketahanannya tuh? Kalau durability sih tergantung bahan keyboardnya ya. Oh iya benar juga sih. Kalau dari abang ini tuh atasnya kalau saya lihat udah besi tuh ya, apa aluminium atau apa tuh ya? Pokoknya besi deh kan? Iya. Udah metal atasnya tuh. Jadi dia ya sangat durable lah. Terus kalau dari segi pemakaian abang biasanya makainya buat gaming, office atau apa tuh ya sebagian? Apa tuh? Ya ketik-ketik lah pokoknya. Gimana? Menurut abang? Semuanya sih. Pakai semuanya? Ya semuanya. Hmm. Soalnya kan kalau ngetik-ngetik kan buat tugas gitu. Kalau buat main game kan pasti main lah. Buat healing. Iya buat healing lah ya. Oh jadi kalau healingnya game ya kan? Wes tuh mantep tuh. Jadi sering pakai juga keyboardnya kan? Apa lagi ya? Oh iya kalau punya abang nih apa keyboardnya ya? Jenisnya apa nih? Dari brand apa kira-kira? Dari Imperial. Imperial. Ya. Tipe Sentipada. Ya, Sentipada. Sentipada kayaknya. Sentipada sih. Tapi Sentipada. kayak bahasa Spanyol gitu ya. Oh gitu. Iya juga sih. Iya, Iya. Sentipad bener sih. Dan jenisnya tadi udah dibilang juga ya. Jenisnya tuh kain blue switch yang clicky. Ya. Oke. Kayaknya sekian sih bang ya. Kita review singkat aja sih. Oke, terima kasih semua sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, Pulang. ayo lanjut.